Tribunál aplika medida aprezentasaun periódika ba membru PNTL ne'ebé alegadamente tiru nia kaben iha Aimoten. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, tersa ne'e, realiza primeiru interrogatóriu ba membru PNTL ho inisiál JLO, ne'ebé alegadamente tiru kanek nia kaben, ne'ebé ho kondisaun grávida. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, juíza Jumiati Freitas hatún despaxu hodi aplika medida aprezentasaun periódika ba arguidu hodi aprezenta an ba Komandu Jerál PNTL kada semana. Defensór Públiku Eustáquio Guterres hateten, tribunál aplika aprezentasaun periódika tanba arguidu hateten katak la iha intensaun atu tiru nia kaben. Aktu ida ne'ebé mak nia halo ida-ne'e, sei deskonfia hela. Sei deskonfia katak dehan nia tiru, maibé husi arguidu rasik informa ba iha tribunál katak iha momentu ne'e nia iha servisu fatin hela. Kuandu nia servisu hela, estaka nia iha postu polísia Plaza ne'e. Depois nia fila dadeer-saan 4 horas, kuandu nia sente kole, pistola ne'e nia tau hela iha nia kabaas, nia atu hasai pistola maka deskuidu kona tarutu. I nia rasik mós hakfodak tanba halo nu'usá mak kilat ne'e bele tarutu. Ida-ne'e maka sei deskonfia hela, i presiza Ministériu Públiku sei halo investigasaun tan kle'an tan. Karik maka nia intensaun duni tiru nia ferik-oan ka, ou hanesan buat ne'ebé maka hanesan arguidu dehan katak deskonfia mak bele kilat ne'e tarutu. Iha akuzasaun ne'e, Ministériu Públiku promove arguidu ho krime ofensas integridade fízika grave, ne'ebé previstu iha artigu 146 Kódigu Penál Timor-Leste. Aleinde ne'e, Ministériu Públiku mós husu ba tribunál atu entrega fali arma ba Komandu Jerál PNTL. Antes ne'e, vítima deklara katak arguidu ho kondisaun lanu bainhira halo asaun. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.